السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد أعطانا بالاستقلال. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تغفر بها الذنوب، وتصلح بها القلوب، وتنطلق بها العصب، وتلين بها الصعوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، أما بعد. Hadratil Mukarram sè kaulâ molja'aghi, rèng seppo kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, wabil khusus rèng seppona para habaib sè bâdâ è kottha, è Kabupaten Lumajang, Al Habib Abu Bakar Assegaf. Moga-moga beliau selalu èlanjhângaghi omor dalam ketaatan dâ' ka Allah, èberri' kesehatan zahir wal batin. Sè kaulâ molja'aghi Khadimul Majlis Al-Hikmah, As-Sayyid Haidar bin Muhammad Al-Haddar, wa akhul As-Sayyid Fahmi Al-Haddar, wa Sayyid Al-Hamid Quraisy Al-Hamid, dan segenap para kiai, wabil khusus pangaseppo dusun ta' padhukowan dinna' rè. Desa apa? Sè bhendher, Yosowilangun apa Kebonsari? Bân mon karo ghi' buru dâteng, jhâ' ngako-ngako dinna' rè. Kebon, Desa Yoso Kidul. Wabil khusus para kiai sadhâjâna, para pangaseppo, hadirin wal hadirat, muslimat, muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak. Sè malem mangkèn ka'dinto nyempattaghi hadir. Moga-moga hadir kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ malem mangkèn ka'dinto dalam peringatan bersyukur kepada Allah, peringatan kemerdekaan. Betul? Merdeka? Bilâ? Bilâ sè merdeka jârèya? Taon 40. Kenapa kok merdeka? Kenapa kok perang? Kaulâ ta' apidatoa, samangkèn kaulâ acarèta'a. Ton ta' pakè hadis, ta' pakè Al-Qur'an, ma'lè kaulâ panjhennengngan rajâ rasa sokkor ka Allah. Lambâ' jhâmanna Bâlândhâ, enca'na ghi. Saongghuna bânnè Bâlândhâ, nyamana VOC. Otabâ mon bahasa kerennya kompeni. Apa, Jong? Bâlândhâ adalah negara pelindung dari perusahaan sè nyamana VOC. Paham? Apa? Pokoknya kompeni aja lah. Paham, ngghi? Kalau kita mau belajar sejarah, ayo ngaji sejarah sakonè'. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ merdeka taon bârâmpa? Tangghâl bârâmpa? Bulân apa? Samangkèn tangghâl bârâmpa? Bulân apa? Taon bârâmpa? Sapa ngoca' 2003 rè? Ah, katondo. 2002. Hijriyana taon bârâmpa? 40 bârâmpa. Ta' kèra tao jâ. Indonesia merdeka tangghâl bârâmpa Hijriyahnya? Can sapa? 19 Muharram, tao bhâi bân. Èghighiri Pak Guru sejarah sekolah, ghutto cèthagghâ bân. Bertepatan kalabân 17 Ramadan, pasa'an to. Ghi' sè kalèro. 17 Ramadan. Taon bârâmpa, Bib? 1444 korangèn 77. Bârâmpa? Iyâ tao mon bânnya'. Dâ' iyâ, ta' mon kompol bi' rèng goblok, pas noro' goblok sakalè kok, Mas, iyâ. Ada penting. Kemerdekaan terjadi karena ada persatuan. Ma' dâlla sampè' 350, apa sè èkalako? Mara dijajah 350, enjâ'ân sapa? Can carèta, yâ? Èkoca' parcajâ, bâ? Goblok berarti. Ta' lepas èbitong dhâri taon 1700 jârèya. Abbhu, padahal penjajahan terjadi sebelum Perang Jawa, 1820. Sebelum itu, itu pun bukan penjajahan, Pak. Ghi' bâdâ perdagangan-perdagangan. Bâlândhâ dâteng, mellè tana, aghâbây ghudhâng, nyambi tentara, aghâbây ajâgâ ghudhâng, mellè ka rèng tanè. Bherrâssa èbelli règhâ sapanènan 1.500 rupiah. Enga' satèya, yâ. Mon lambâ' rèng Bâlândhâ, satèya sapa sè mellè? Lambâ' rèng Bâlândhâ sè mellè, lambâ' satèya sapa sè mellè? Padâ berarti. Bânnya' engko' ta' ngaranè, ma'lè tao saja. Carana Bâlândhâ ro lambâ' dâ' iyâ, Pak. Ma'lè ta' katèpo bân kabbhi rèya. Mangkana mon ètabâr modâ, jhâ' jhuwâl. Dâ' remma, Bib, jhâ' bhuto, mangkana kakan dhibi' la. Boh, dâ' remma, Bib, ta' negghu' pèssè, mangkana jhâ' aotang ka bank. Ngèdhing, yâ? Ta' nèng didâ' sè ngangghuy kalambhi anyar kodhu wer, kodhu dâ' iyâ. Mara, rè. Ah, paham, ghi? Carana lambâ' Bâlândhâ ngowasaè negri nèka. Dâteng èbelli, tèng, tèng, èbelli. Mokka' ghudhâng, mokka' ghudhâng, mokka' ghudhâng. Kemudian ada kerja sama bi' raja-raja, bi' Raja Cirebon, Sultan Cirebon, Raja Banten, Raja Jawa, Mataram pada waktu itu. Terus, karena sudah terlalu banyak kekuasaannya, èkènyek orèng pribumi. Gara-gara apa? Gara-gara, ah, jârèya, ao. Cerdas, bân, jhâ'. Cerdas, di Bâlândhâ lambâ' rowa nyambi pèssè. Rèng Indonesia ta' andi' dâteng. Lembâ'. Apa jârèya? Pèssè. Oh, yâ ghellem. Iyâ la, bâ'na nem apa? Pohong. Engko' èbelliyâ dâ-modâ pohong. Wah, mon bellî modâ, ta' nyaman ko' nanem abit rèya pohong, bâh. Endâ' pèssè jâ. Bân mon andi' pèssè bân bisa, apa nyamana, gowes ro, apa nyamana ro? Healing-healing, jalan-jalan. Bisa apa? Pèssè. Adâ' èbelli kabbhi. Èbelli, èbelli tana kènna', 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 kènna'. Na'udzubillah min dzalik. Dengan tata cara mengadu domba. Dhisa dissa' bi' dhisa dinna' èyadu, Pak. Mungkin. Dâremma carana? Ghâmpang. Ca'èpon Bâlândhâ, rajâ sè dissa' bherri' obâng sè bânnya', rajâ dinna' jhâ' bherri' pèssè sakalè. Ro carana Bâlândhâ. Èyangghuy samangkèn. Bângkè. Tèngghu mon pèlèyan tèngghi. Ro kan carana Bâlândhâ rowa. Mon wilayah dhibi' tabur, wilayah laèn adâ' kerrèng. Akèkèt tarètanna dhibi', akèkèt, akèkèt ongghu. Maso' cè' maso' ma' ta' maso', ah. Maso' mon ta' maso' marè tor kobing gorina rè. Kodhu maso', ya. Paham, ghi? Akhirnya, karena terlalu banyak tanah perkebunan dan lain sebagainya sè ètegghu' bi' Bâlândhâ, muncul jenderal pertama, Pak, di tanah Jawa. Sapa nyamana? Bung Karno, èko. Rèya. Mon rèko TikTokan malolo, ya nga' rèya la. Adhu, majuwâ dâ' remma pemuda satèya rè, adhu, ya Allah. Pemuda tahun 45 mon nyanyina laèn bi' pemuda sekarang. Tahun 45, nyanyinya pemuda 45, "Maju tak gentar, membela yang benar." Mon pemuda samangkèn, nyanyina laèn. "Mundur alon-alon." Ta' marè, ya', jhuko tèngkèr la nemmo. Jhâ' dipèkkèr, maraè mumet, dhuli jhâ' pèkkèr, otang jiyâ. Jhâ' dipèkkèr, otang èghu, iyâ terrossaghi, bân. Adâ' bherrâs, Dhi', pas ngoca' jhuko tèngkèr. Ngakan dawet. Iyâ, can sè binè' jhâjhâri colon dawet, iyâ. Bherrâs, tadâ' jhuko tèngkèr dhâddhi. Perbedaannya di situ. Itu yang pertama, cintanya terhadap negeri kurang kuat. Orèng lambâ', Pak, bisa merdeka, bayangkan, bisa mengusir penjajah karena imanna kuat, bersatu. Belanda tuh hampir kalah waktu Perang Jawa yang dipimpin oleh Pangeran Abdul Hamid atau lebih dikenal dengan Pangeran Diponegoro. Tao la? Buka TikTok polè, yâ. Ta' TikTok malolo, monteng malolo sè tèngghu, ta' rè-marè. Ngèdhing? Apa? Lah, kan èngan ka monteng malolo. Adâ' polè la jhâ' la pemuda samangkèn. Duh, ta' osa èberri' tèmbhâk mon pemuda satèya, Pak. Ya Allah, yâ ontalèn rok mini mèrèng la, yâ. Mèrèng ta' mèrèng? Lah, kan. Rè, rè, rè. Yâ, ajhâk jihad, rè. Dhuli, ajhâk jihad. Takbir! Begitu bâdâ moso, "Bib, arapa?" "Emma' sakè'." "Tang binè ngalaèrraghina, Bib." "Adâ' karè lo'-tello'an HP, Pak." Adhu, dâ' emma' rèya, èko. Yâ, ontong Bâlândhâ ta' dâteng. Dhu, sakènga dâteng, ko' ta' parcajâ kabbhi, rè. Jakèt-jakèt kabbhi, rè. Wah! Demi Habib, begitu bâdâ ongghuwân, mau ta' buru kadâ', rè, yâ. Ongghuwân. Ghulâ mon bâdâ orèng, "Bib, saya cinta kepada sampèyan, Bib." Bâh, ta' apa kabingo. Madhânto, Bib, mon ta' buru, berarti ghellâ' bâdâ sè nyambi slayer, pecinta Habib èkowa. Jârèya èsoro, "Cong, mellèyaghi roko', Cong." "Anu, Bib, ghulâ ghi' tèkana nemma', Bib." Lah, terros sè mellè roko' karo ngoca' cinta Habib. Arèya, iyâ, jâgâ perrang. Adhu, matè kadâ' Habib, Pak. Bengki. Setelah Diponegoro perang selama 4 sampai 6 tahun, dikhianati oleh tentarana dhibi', ètangkep bi' Bâlândhâ, èbuwâng ka Sulawesi, meninggal bâdâ è ka'dhissa'. Seterusnya, tidak ada perjuangan lagi. Kenapa? Sistem adu domba èangghuy, Pak. Ta' bersatu, bayangkan dari tahun 1850 sampai 1945, ghi' buru merdeka. Itu pun mon ta' èdâtengngè Jepang, ara ta' dhâddhi, Pak. Madhânto, Jepang dâteng taon bârâmpa? Jo, jo, jo. Taon bârâmpa Jepang dâteng? Engko' ta' apidato, ngajhi sejarah rè malè tao. Taon bârâmpa? 45, Ka'. Jepang dâteng taon 4, oh, korang 2 taon, Ka'. Goblok, Ka', korang 2 taon jârèya. Penting, Pak, belajar sejarah nèka penting. Mon sampèyan ta' endâ' ngajhiyâ sejarah negeri ini, di mana, dari mana, iyâ dâ' nga' rèya odi'. Iyâ pemuda-pemuda samangkèn nèka, adhu, ghulâ mon nèngo'aghi pemuda samangkèn, ya Allah. Pokolla odi', dâ' iyâ tho' la. Mangkana èkoca' beban keluarga, beban bangsa, iyâ rèya la. Apa? Tidak punya rasa kecintaan, ndak mau belajar sejarah, ndak mau. Siapa pendahulu kita? Ta' adâ' samangkèn, ya, sobung. Sè penting kuota penuh, cokop la, Beb. Abu, sangkèng ta' andi' semangat odi' sakalè pemuda samangkèn. Betul, Bu, ghi? Betul? Soro alako sara sakonè' molè. Ama' molè, cong, panas, Ma', panas, sè kowa. Abu, padahal pemuda lambâ', emba bulâ nèka toman carèta. Bâkto Belanda dâteng polè, Pak. Taon 40 bârâmpa. Jo, omong dhibi' bâdâ, Jo. Omong bârâmpa. Belanda dâteng kedua kalinya. 47, ya, Kak? 48, korang sataon. Gendheng, korang. 48, 49. Dâteng polè, pemuda ta' andi' sanjhâta, neggu' bambu runcing, Pak. Abiri ta' rè-marè, malem ta' tèdung, pasa' Al-Qur'an, ta' bhâtal aperrang, sampè' tellasan nèka ta' tao jhâ' mon samangkèn tellasan, Pa'. Aperrang. Na'-kana' satèya, ma' iyâ jâgâ aperrang, tellasan ta' andi' kalambhi. Ambul. Padâ bi' bu-ibu. Tellasan korang 10 arè, ta' andi' kalambhi, bâ, mon ta' macucu ka lakèna, yâ. Iyâ, Bu. Mon lambâ' kalambhi bâddhâ la èangghuy kaddhu' la kaddhu' berjuang demi negara. 50 sampai 42. Diadu domba. Makana sampèyan jhâ' poron diadu domba. Mon bâdâ orèng ngoca'èn Habib, neng-enneng. Mon bâdâ orèng ngoca'èn kèyaè, neng-enneng. Mon bâdâ majlis riyah, majlis riyah, jhâ' dhing-bhândhingngaghi. Paham? Engko' ta' cocok mon majlis ruwah. Mon majlis ruwah, engko' cocok. Sètan, yâ? Tegghu'aghi sandal, pèlèng-lèng-pèlèng, tabok dâi. Jhâ' dhing-bhândhingngaghi majlis, sè èbâca padâ Maulid Nabi. Semuanya punya sanad dâ' ka Kanjeng. Jhâ' dhing-bhândhingngaghi. Enjâ', Bib, mon sè kassa' kan dâ' iyâ, sè kassa' kan dâ' iyâ. Sètan lo dâ' iyâ. Bâlândhâ lambâ' dâ' iyâ, Pa'. Disosobi orang-orang. Mon bâ'na dâ' iyâ, mon dissa', wah, ta' cocok, kok jhâ' dâ' iyâ, dâ' iyâ. Sè rèya, oh, cocok, dâgghi' dâteng polè. Mon sè rèya kok ta' cocok, mon sè rowa, oh, cocok, jhâ' dâ' iyâ, dâ' iyâ. Atè-atè. Ini gara-garanya kenapa Bâlândhâ ma' bisa bercokol dari tahun 1850, bânnè 1700, ghi? 350, oh, carpak, ro. Songghun ta' dâpa' 100 taon. Songghun hanya 97, 78, 78 dâ' remma rèya. Ta' dâpa', 97 taon ta' dâpa'. Ta' dâpa'. Itu pun ndak semuanya. Itu pun ndak semuanya. È Jhâbâ bhâi, dalam rentang waktu itu masih terjadi perjuangan-perjuangan dan lain sebagainya. Ini cara mereka dulu. Begitu bisa dipersatukan. Jepang dâteng taon bârâmpa? Bisa 48 ro, lho, mara jhâ' dheng-ghedheng ongghu. Sala goblok santa' polè. 40, Bâlândhâ kalowar. Èjhâjhâ Jepang. Bârâmpa taon? Cerdas, 3 taon. Dhing la 3 taon, Jepang aperrang bi' sapa? Indonesia, èko. Molaè bilâ bâdâ Jepang perrang bi' Indonesia rowa? Mara, jhâ' karo asakola TK malolo dâ' iyâ. Terrossaghi sampè' S1, S tungtung, es krim dâ' iyâ rowa. Iyâ, gelar karo, apa gelarnya? Tadika, Taman Pendidikan Kanak-kanak. Kan TDK, ya. Gelarnya TDK. 42, ghâggâr Jepang, menjajah 3 taon. Perang di Amerika, èbom. Apa nè èbom? Jepang èbom bi' Amerika. Jepang tao jhâ' mon kala'a. Jepang ngèdhing jhâ' mon Inggris bi' Bâlândhâ maso'a polè ka Indonesia. Karena tidak mau Indonesia dikuasai lagi, maka Jepang memprovokasi putra-putra bangsa untuk mendirikan negara sendiri. Ya, nyamana dhâddhi sè aberri' nyama Indonesia arè sapa? Pak Soekarno polè. Ènte' kadâ', bâdâ bâgi'na Pak Karno rowa. Dhâggi', Cong, dhâggi', Cong. Paham, ghi? Belanda, apa, Jepang mau keluar dari Indonesia, tak mau dia nanti Indonesia ini kuasain polè. Maka disuruh proklamasi tangghâl 17 malem, yakni tangghâl 16 Agustus, Pak Karno bâdâ è Kuitang, è dhâlemma Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi. Mènta tangghâl ka Habib, Habib istikharah, dhing la marè sobbhu ngoca', "Hari ini umumkan, berangkat, Pak." Diumumkan, "Kami, bangsa Indonesia." Terus, dengan ini menyatakan, ta' apal kabbhi padâ isi pidato mon dâ' iyâ. Aduh. Kalau ngoca' dengan ini, saya menyatakan arapa diotang ke bank. Aduh, ya Allah. Tangghâl 17 Agustus merdeka sudah. Dâteng polè Bâlândhâ 48 49 nyambi tentara bi' Inggris. Saongghuna adâ' perrang, Pak. Pas toron è Sorbhâjâ. Sè nyamana Presiden Soekarno nèka bingong, "Dâ' remma rèya, ra'yat ta' neggu' sanjhâta, jhâ' ghiru mardheka, Pa'. Dâ' remma, ma' neggu' sanjhâta, padi mè' ta' andi', ngakan ghi' dâri bungkella ghedhâng." Alhamdulillah, tadâ' sè ngakan bungkella ghedhâng samangkèn, ghi. Tao rassana? Ta' tao? Padâ bi' engko'. Yâ, padâ ta' taona, Cong, yâ. Dâ' remma, akhirnya menghubungi Ki Hasyim Asy'ari. "Kiai, dâ' remma?" Keluar resolusi jihad. Perang di Surabaya, perang di mana-mana, sampai terusirnya penjajah, sampai buru ke timur, Pak. Ke Papua samangkèn, Irian Barat. Sampai terdesak Belanda bâdâ neng ka'issa'. Perang betul-betul. Sapa sè aperrang, Cong? È dimma Soekarno perrang? Jhâ' Soekarno ditahan bâdâ Jogja, dung-tèdungan bâdâ kamarra. Sapa sè aperrang? Jokowi, èko. Jokowi ghi' ta' laèr, to. Sapa sè aperrang? Sapa nyamana emban-emban? Yang berperang adalah santri dan kaum muslimin, muslimat, èko. Udah remma, èko. Pak, dhâddhi rèng binè' soro perrang, bi' bâ'na. Arèya teppa' rèng lakè' bengkes, sè dâ' iyâ rèya la. Sora alako dina lè' engko' tawakkal. Bânnè tawakkal, males rowa. Ngèdhing, Bu', ghi? Mon lakèna dung-tèdungan malolo bâdâ è bungkona ta' menghasilkan. Iyâ, mon èdâtengngè tamoy, ta' apa-apa, ta' kalowar, enjâ'. Wala tamoy, wala andi' tamoy, wala keramat, wala èsarè orèng, wala ini, wala andi' sabâ, dung-tèdungan malolo bâdâ bungkona, jhâ' bânnya' bânta, yu, talè'èn sokon, ontallaghi ka songay. Rèya gara-gara bâ'en ca'-ca'na Habib Bâlândhâ lambâ' maso'. Iyâ rèng lakè' nga' bâ'en lambâ' rè sè bânnya'. Makana Bâlândhâ maso'. Saya kisahkan ini. Apa intinya? Kita bisa merdeka karena saat itu warga negara, baik yang Muslim, yang Kristen, yang Hindu, yang Buddha, bersatu. Mon bersatu, Pak, kowat-kowat. Mon ta' bersatu, rèng Yosowilangun Kidul, sè sèttong pro majelis rèya, sè sèttong pro majelis rèya. Mon bâdâ majelis rèya, sè rowa ta' dâteng. Mon majelis rowa, sè rèya ta' dâteng. Ca'na malaèkat, "Dâ' emma'a bhânti, dâ' emma'a." Jhâ' lèmè. Semua majelis ini adalah majelisnya Rasulullah sallallahu alaihi. Padâ kabbhi ashalawat ka Kanjeng Nabi, tadâ' ashalawat ka Dajjal, tadâ' la. Bâdâ majelis ashalawat ka Dajjal? Bâdâ? Atau minimal ashalawat ka Jokowi, umpamana? Bâdâ? Ndak ada, semuanya bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi. Lalu kenapa dibanding-bandingkan? Arapa ma' èdhing-bhândhingngaghi? Mon sè rèya cocok, sè rèya ta' cocok. Sè rèya endâ', sè rèya ta' endâ'. Rè ciri-cirina orèng munafik nga' rowa, Pak. Ciri-cirina orèng munafik. Iyâ la nga' rowa la. Iyâ nga' rowa la, Pak, ciri-cirina orèng munafik. Karèya cocok kok mon karèya. Ala Pak Habib Novel, oh, lebur. Mon sè rowa ta' cocok, keras. Oh, tegang. Wah, oh, ta' cocok, oh, ta' cocok. Orèng mon cinta ta' kèra mèlè. Berarti ta' cinta. Munafik nga' jârèya. Munafik, Pak. Orèng munafik lo nga' rowa, Pak. Ka Al-Qur'an bhâi, Pak, rèng munafik. Engko' mon ka hokom rèya cocok, kèng mon ka ayat rèya ta' cocok, ghântè bhâi. Wah, rè munafik. Makana bersatu, ghi. Bersatu. Mon bâdâ dâteng ka majlis, umpama majlis Al-Hikmah, bâdâ sè ngangghuy kaos majlis laèn, torot. Jhâ' polana ngangghuy majlis laèn, pas èaddhângè, dâ' emma. Rè majlis Al-Hikmah rèya, bânnè majlis Al-Sail rèya. Yâ, jhâ' maso'en, jhâ' lakona dinna' rowa. Eh, jhâ' tepuk tangan, kok bânnè tangan atèka, ti. Biyasa. Biyasana ghudhâng dhudhâ, iyâ, rèya. Biyasa orkestra, tepuk tangan, hore, dâ' iyâ rowa. Paham, ghi? Apa? Apa? Orkes, kok. Jhâ' lèmè, semuanya sama. Bâdâ majlis lowar, ngangghuy kalambhi majlis laèn, dâteng ka majlis Al-Hikmah, torot. Dhâggi' bâdâ sè majlis Al-Hikmah ngangghuy kaos hadir majlis laèn, torot. Paham? Apa? Jhâ' kadhâng polana ngangghuy majlis bâca'anna majlis Al-Sail, pas ètegghu', "Anak mana, Cong?" Iyâ. "Ada anak luar penyusup." "Penyusup cèthagghâ bâ'na ro penyusup, wa." Tarètan, wa. Al-muslim akhul muslim. La jhâ' lè-mèlè, paham, ghi? Bu, mon sampèyan, Bib, mon ghulâ kan nèggu' tangghâl, mon kèran kosong, ya enjhâng, ya dâteng. Mon kèra ta' kosong, ta' dâteng. Ya, mon bân ngonjhâng dhâdhâ'ân, ya, jhâ' mènta engko' dâteng, acara korang samènggu ka bungko, ya, tadâ' assalamualaikum, la. Paham, ghi? Insyaallah manfaat dunya akhirat. Moga-moga barokah sadhâjâna. Bersatu, ngghi. Saudara Banser mon katemmo bi' satuan Muhammadiyah, saudara. Katemmo bi' FPI, jhâ' karo lèk-lèrèkan. Radikal. Radikal cèthagghâ bân radikal. Paham, ghi? Saudara. Katemmo Muhammadiyah, katemmo FPI, katemmo gereja. Sè ghenna, ra. Rèko abahas rèng Islam rèya. Paham, bâh, ongghuwân gereja saudara. Enjâ' polana Banser ajâgâ gereja, bânnya' polana. Sampè' bâdâ sè matè jâgâ gereja polana. Jhâ' ro'-noro', yâ. Ngèdhing? Siap! Kèng èberri' 10 juta, dâ' remma. Ya, kita bicarakan dulu, ya, ya. Repot, Kak. Tarètan, paham, ghi? Insyaallah manfaat dunya akhirat. Cokop saka'dinto dhâri kaulâ, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.